Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg hlub thiab tshua sawv daws lawm, nej sim los saib ntawm no seb. Ntawm no yog ib tsab xov xwm tshiab uas tshwm sim nyob rau tag kis no nyob rau ntawm lub zos Xoom Xab Mais, tau muaj ib nkawm niam txiv xws li tsis sib haum xeeb, ces tus txiv kuj tau muab tus niam tua tuag raws li qhov peb sawv daws tau pom ntawm no lawm. Ib tsoom me phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, txoj xov xwm ntawm no los yog zaj xov xwm no tsis xav kom muaj tshwm sim rau peb ib leeg twg twg li os, nrog tsev neeg hlub thiab tu siab kawg nkaus thiab hlub heev li cov me nyuam uas tseem yau thiab me tag npaum no. Es peb cov neeg uas siab phem phem los yog hais tias peb cov niam los xij txiv los kav liam na, ob hnub tag los ntawd mas kuj pom niam tua txiv, tiam sis ob hnub no ces kuj yog txiv tua niam no na yom. Mas kuv xav faj ob peb lo lus no rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws, cov neeg uas siab phem phem os, uas nej pheej xav hais tias yog thaum lawv tsis hlub yus lawm es yus yuav muab lawv tua kom lawv tuag, thiab thaum uas lawv tsis kam ua zoo rau yus lawm es yus yuav mus npaj qhav kom lawv los ua zoo rau yus. Yog lawv tsis ua zoo rau yus ces yus yuav muab lawv tua pov tseg ua kom lawv tuag. Kuv hais rau ib tsoom phooj ywg uas muaj txoj kev xav phem phem li no thiab muaj lub siab phem phem li no, kuv xav kom nej paub hais tias txhob xav txog yus tus kheej nkaus xwb, yus tsum xav txog yus pab me nyuam thiab na. Yus ob niam txiv los yog yus ob tug laus tsis txawj sib hlub twb tsis txawj sib hwm, es thiaj nyob tsis tau ua ke, lawv tsis kam nrog yus nyob lawm los kav liam es ua lub siab loj thiab es txhij no lawm yav tod yog leej twg tseem muaj txoj kev xav ua phem phem li no na, ces thov tso tseg thiab os lawm. Nej tsis hlub cov me nyuam los ua cas, cas nej yuav siab phem ua luaj li. Txawm hais tias yus ob niam txiv es yuav muaj kev sib cav sib ceg tsis sib haum xeeb es tsis xav nyob ua ke lawm los tseg nyias nyob nyias xwb, es kom lawv nyob ntawd ua niam yus nyob tom no ua txiv, es ob leeg sib pab sib hlub, ob leeg sib pab hlub cov me nyuam ntawd es kom cov me nyuam muaj chaw nyob chaw so, muaj kev vam khom thiab es tsis txhob ua zoo li no na. Peb tsoom me Hmoob sawv daws tsis hais peb cov poj niam los yog tsis hais cov txiv neej, lawv tsis kam nrog yus nyob, lawv tsis kam yuav yus, lawv tsis hlub yus lawm, lawv twb tag kev hlub lawm, lawv nrog yus nyob los yeej tsis zoo dab tsi lawm, lawv thiaj tsis kam nrog yus nyob. Es yog hais tias lawv ho tsis kam nrog yus nyob lawm los yus nyob yus, thaum ub yus twb tsis muaj lawv, yus twb tsis tau paub lawv, yus yeej nyob yus, es yus twb nrhiav yus noj yus haus los txog niaj hnub tam sim no. Es hnub no yus coj tau lawv los nrog yus nyob es txawm hais tias lawv ho tsis kam nrog yus nyob lawm los kav liam pom chaw mam li nrhiav dua tshiab, ho yog ho nkees nrhiav lawm los yus nyob yus, yus nrhiav yus noj yus haus, es tsis txhob mus sib tua zoo li no. Es yus muab lawv tua tuag kiag es zoo yus lub siab los yus tej me tub me nyuam ne, leej twg yuav hlub, leej twg yuav saib yuav xyuas. Txawm hais tias niag poj niam ntawd los xij, niag txiv ntawd los kav liam, nws yuav ua phem npaum li cas rau yus los xij, nws nyob rau ntawd ces nws yeej yog ib tug uas pab hlub pab saib pab tu yus tej me tub me nyuam, es yus twb tag ib txoj hauj lwm los yog hais tias sib pab tu me nyuam ces me nyuam twb tsis txom nyem. Es txhob ua li ntawd na, txij li yav no lawm tod. Peb saib qhov ntawm no ua npuv hias, kuv pom mas pheej muaj cov txiv neej tua poj niam, poj niam tua txiv neej, dua tsis xav txog ib yam dab tsi li los ua cas. Tej me tub me nyuam tseem me tag npaum li no lawv yuav nyob li cas, lawv yuav noj li cas, lawv yuav ua li cas. Es txhob xav txog yus tus kheej xwb, yuav tsum xav txog yus tej me tub me nyuam thiab. Lawv txoj kev siab phem, txoj kev phem, ces yeej tsis muaj ib tug xav ntsib, tsis muaj ib tug xav tau li, tsis muaj ib tug xav kom zoo li no. Txawm yog lawv txoj sia los lawv yeej khuv khuv xim, txawm yog yus txoj sia los yus yeej khuv khuv xim. Tej tus uas mob mob yuav tuag lawv tseem cawm tiag tiag seb puas tau, thaum kawg cawm tsis tau lawm lawv mam ua ib siab. Tsis hais lawv tus ntxhais, tsis hais yus tus ntxhais, tsis hais lawv tus tub, tsis hais yus tus tub, sawv daws yug lawm ces sawv daws yeej hlub hlub. Es txhob xav txog yus txoj kev chim nkaus nkaus xwb. Txawm hais tias lawv yuav nrog yus nyob los yog lawv tsis muaj kev sov siab rau yus lawm na, lawv nrog yus nyob los yeej tsis zoo dab tsi na ib tsoom phooj ywg sawv daws cov uas muaj lub tswv yim phem phem thiab cov muaj txoj kev xav phem phem hais tias yog hais tias nws tsis yuav yus, yog hais tias nws tsis hlub yus lawm ces muab nws tua kiag pov tseg, muab nws tua kiag pov tseg. Kuv hais rau nej hais tias yog nej pom hais tias nws tsis kam yuav yus xwb, nws twb yog tus phem tshaj plaws li lawm no na, es yog yus tseem muab nws tua kiag pov tseg thiab ces yus tseem phem dua nws lawm thiab no na. Es lwm zaug txhob ua li.